na gukwanirio mwancho mategereri karibu asamangana maya senchira yoboikaranu eletriane Laban Momanyi omugende oyomo obodaboda nigo analiwa na kubeko byara asogotoka no mwana munyaruka bwe class ya form 2 ase nyomba yokwegokya ime ya Nyabite county ya Nyamira nabo igo musacho yomo bwe myaka ya gatwa nigo analetiwe igoro mogoroba asogotoka ne nyasore chikiro 3 iyo yegatere asomotungi bwe gas nabo igo muswati yomo ime ya Nyabisabo county ya Kisii nigabe kubyara asoko mokonyo munyaruka yomo kurusha burito ase duka yaye yokonya mariogo imambi ya lero nabo igo na sekingese kibitage rero ntumurikere umusawa yomo uyo bwamwete wesungia nengoli asogosinywa wakana edeni shilingi chiribusato ikibesa cha akenya icyasabete kurwase loan yekwana no weterase app yesimi ya kaboko ayo amo na yanda mangu mwancho mategera ringo kwaligania togende amo temanye. Kampani ya mawasiliano ya Safaricom nigo yachakire umurobori muya okuru kwa reverse call oyo ogo transfer ligoliro wake simi gochase olia owakirwa haso umurobori oyo muya bono umutejo Safaricom na bagocha waka esimi karata bwati credit aso gutangana kubate hasho manya kubata enamba elia tagete waka umutejo olio wakirwa esimi niga ko receive esimi buna butambe umanya koigwa elio giri komotebi buna anchere reverse call elio kona chwa credit kelikira atumeke asogo kwanoko mo chief customer officer o Safaricom musubati Silvia Mulinge nigo atebire company iyo ya Safaricom igasene koleto bokoleri obuya nabo igo buya eliyo kone kyabuna kira engaki nkoba ere libaga abatecha baye kugamba nabairi boigo nabasani mu cyando tayo nonye nabo mu rubuli uyu nigo rakonya bateja bali bale ase ense eyemo. Omo MCA bwe wadi ya Marani ase county ya Kisii omusike Denson Bachi nigo abanekeria batumeke bepara ekorwa ensemo ya Lamo mbaka eskuru ya Nyasore SDA goika magonga primary ibuna nigo epari yo egocha kwagachwa nyuma yembura gokeana ukwana na abagusi Global Radio mambia lero ase abisi ya yeme yo muchibosongo nigo omusike Bachi aeneke buna tayare omunya contractor hugo cyakwa gache pale yo oyeratire na nigori abekire emeroberio iyo ego cyakwanekia buna pale yo nkwa gachwere ombachi nigo boigo atebuna epale yo negati ekipara kinde kinyinge kiri aroberetigo cyakwa gacha ase ensemo iyo ye wadi ya Marani. Omugende oyomo obodaboda nigo analiwa hekero balengero munyaruka bwe class ya form 2 oyo gosoma ase sukuru ya secondary ya Nyamiranga ase ensemo eyemo yokwegokya eyimanyikane buna 78 ase chiro ya Nyabite imiye county ya Nyamira babira abo nigo babwatona bamenyi benseme iyo abo bamorro munyaruko yo kagoso ase nyombe iyo yokwegokya kabegete chi uniform amo no mumuro yo okogendia epigipigi abamenyi abo nigo bagechibonege kolekyo ase bamochiri meyo yabere gewanchira abana bakebe sukuru gosareka ayani gachire ekero abana b'iki sukuru cye secondary bakolire rusenke na bagasaine kwirana ase iki sukuru eliyo kogendera na masomo ye tamu ya kabere asomwa ko yobwekiri bubere na 19. Omunyabiasara oyomo okonia ase duka ya mariogo ensemo ya Nyabisabo imeye bunge ya Nyalibali chache county ya Kisii obekiru byara magiga yoko mubwatesia munyaraka oyomo kurusha burito emambi ya alero umuchifu wensemo iyo nigo anekige kolekyo na gotebuna musubati iyo ase lieta Lydia Kerubo obwemyaka 24 no yomo nigo aika asegetwekyo angechinsa isano cha mambia na nigo akonyo kurusia oburito amono monyo ya mariogo ainiga chire matuka make nyuma yekyombe getendete okoni wa kwa mariogo ime ya Kenya kigendete nesegi yokone kyabuna bali benzi bakonia mariogo imbaire chi license eliyo wanchirwa gokora ubonchiri obwo bwa mariogo. Omonogeri bwenyumba yobugambi ya State House asomwicho monene Nairobi nigo atebiribuna mamucho tayo gusenga muchando toyo asobora ibwense ya Kenya ukwanira abalikia mangana umusubati kansedena nigo atebiribuna amangana umurai bwense umusike Uhuru Kenyatta akwana asegetige chigosori ya Safaricom Stadium Kasarani imeyo mucho Nairobi ejumapili ya eta nigo alenge nekerenga yoko bakanya abarai babwe siasa bali bagwaka siasa kerengaki na kweba kubakolera abananchi amagendero murai bwense nigo akwanete no bororo asumunwa bwegikoyo asemisa yomusangirikano obwabwatani bekanisa y'abakolino asegetie kyo ya Safaricom Stadium Kasarani amatuko abere aelire.
Omusacha yomo bwe myaka ya gatwanigo analetiwe n'abanyanyimbo abo igoro moroba ase amo ninyasole iyo eisaine chikiro sato asensemo ekorokwa Meril ime ye county ya Marsabit asana aletiwe n'abasigali abo babwate roadblock asensemo eyemo ase county iyo nigo gotebekana muno omusacha iyo nigo gaterete nyasole eisaine chikiro sato asumutungi bwe gas bwe chikiro 13 nigo egotebekana muno omusacha uyu nigo ekorokana buna nigo agendete ko konia enyasole asa gutumika egasi iyo agwetanero para kira lituko na nigo abasigali abo babetereretwe kumutenenia ase bachiete kuligereria na kumira buna nigo enyasole yarengase egasi iyo ime omusacha uyu nigo analetiwe na kuirwa ase getaseni ekemo asa kagere gochia kugambiwa igoro yebiasara ebyo bya enyasole Goikirabu omwancho mategereri nongo cha kubuturira amangana maya senchira y'ubwekiranu yebiro ebiga bya abono gotebanga mbuya muno asugusangana inche iritriane Laban Momanyi rero ase bitage nigongo koira goika ase county ya Murang'a ebitage mbiraiga naganitwe manye tega mato omusaho yomo bw'imyaka 25 ase rieta Samuel Ngari nigo ere asabete alone ye apu yesimi chiringi cheri busatu ekyo cha musinyire gwakana asenga kintambe korengana na tatomo abo musao yo nigo ababeire okwemurungania buna nigo asinyiro gwakana alone yo na nigo awete kubekwa ase ekiombe gikorwa CRB ekyokere ekiombe gya Credit Reference Bureau asamalieta kubekwa y'abantu bali basinyiro gwakana chilon ime ya Kenya eliyo gotangwa gosaba chilon korwa chikampani chinde nabo igo kolinwa obokorero bondo bwensi bwokonyora chilon bono Samuel Ngari ere akamua kuchukua hatua nyingine akalie ngoli na gwekora abo mambia nigo aimugete na kugenda na bamwe mugondo na akainuka mapema akagenda ase nyumba yechokoni ase rumu ya yere yokorara na wesungia ngina omumuro yo karule mugondo akagenda ase chokoni yo elinda rosi ndagira na konyora buna nigesi ekiro morangu boigo nonyine trisa ekero batagore trisa na goswa nyumba bakanyora buna omumuro yo no are esungetie bono abantu abange nigo babere nechingaki chinkong ase chinyagitali babwata maruira makong babwata chibil million na boigo no ne billion chibese bakuruka kuruga kwenda India kwenda kugura ubugima kolende Samuel Ngari era karanga lichibu yogokoro muchando bwechiri busato no gwekora aso gwesunge gutumeka engoli kolende ekero kunya gukumeria yo inchengo tabuna ebyo nebitage na Laban Momanyi byamono mwancho mutegereri asogochora gutegerera abagusi Global Radio yenero station intimu aso kuligereria boigona gutegerera bono nabokonyore app yaito kurwa Google Play Store aso search erieta abagusi Global Radio boigona botunyo chinse mu YouTube na Facebook aso search erieta abagusi Global Radio ekineke umbu kyomugusi